المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين خصوصا سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل وسيدنا إدريس وسيدنا عيسى وسيدنا إلياس وسيدنا خضر عليهم السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بالله حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أزواج النبي خصوصا سيدتنا خديجة سيدتنا عائشة وأولاد بنات النبي خصوصا سيدتنا فاطمة الزهراء صلى الله عليه وسلم النبي سيدنا حمزة سيدنا عباس سيدنا عاتكة وأم هني وإلى جميع أصحاب رسول الله أجمعين خصوصا سادتنا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه ثم إلى رهي سادتنا الحسن والحسين وذريتهم أجمعين وجميع أهل المعنى والبكي والزم والفراد وخصوصا إلى أفراد هذه البلدة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. إلى حضرة الجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا سيدنا مجد الله بن عيسى وسيدنا الفكي المقدم محمد بن علي بعلوي وإلى حضرة سلطان الأعلياء سيدنا شبد القادر الجيلاني وسيدنا أحمد الرفاعي سيدنا أحمد بدوي وسيدنا أبو الحسن الشاذلي وسيدنا الشيخ عدنان الشبندي وسيدنا إبراهيم الدسوقي سيدنا الإمام محمد البوصيري وسيدنا الإمام الجنيد البغدادي وسيدنا سليمان الجزولي والإمام عبد الله بعلوي وإلى حضرة سيدنا عبد الرحمن السقاف وأولاده خصوصا شيخ بكر وسعد بن بكر السقران وسيدنا عمر محضار إلى حضرة الإمام عبد الله العدروس وسيدنا بكر بن عبد الله العدروس الأدني وشيخ بكر بن سالم وسيدنا حسين بن شيخ بكر بن سالم وسيدنا الإمام عمر بن عبد الرحمن الأدني وشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الله بن علي الهداد والحبيب أحمد بن زيد الحبسي وشيخنا الشيخ محمد سمع جميع الأدلس أحوال سماع وأولياء إلى أهل هذه البلدة خصوصا إلى روحي بن عبد الحرس خصوصا إلى رئيس التقس الملك أوسطا خصوصا إلى روحي بن مسلم ومشايخنا ومشايخهم وأهل سلسلتهم والمنتسبين إليهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لآبائنا وأمهاتنا وأحبائنا وحماتنا ومشايخنا في الخير وصاحب الإجازة مشايخ وجميع مشايخ طريقة العلوية القادرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بكاء هلمان نبلس برجه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي
salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil. Bye.
Wa yungkirul famu qalbi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulama berkata, taubat itu wajib, hukumnya wajib di setiap dosa. Fa'inga natil ma'siyatu bainal abdi wa bainallahi ta'ala la tata'allaku bihaqqi adam. Fa'inga natil ma'siyat, ketika ada sebuah maksiat bainal abdi antara hamba sahaya dan bainal abdi wa bainallahi antara hamba sahaya dengan Allah, la tata'allaku bihaqqi adamin, falaha salah satu syurutin. Jadi ketika ada maksiat hamba terhadap Allah dan tidak berhubungan dengan haknya anak Adam atau tidak berhubungan dengan sesama manusia, maka ada tiga syarat. Ahaduha, salah satunya, ayyukli'a anil maksiyah, yaitu untuk menyudahi maksiat. Jadi ketika ada maksiat kita terhadap Allah, syaratnya adalah menyudahi maksiat tersebut. Seperti cerita yang kemarin, hadis kemarin yang menceritakan tentang seseorang yang mau menzinai saudari sepupunya, tetapi terus saudari sepupunya itu mengingatkan untuk ingat Allah, akhirnya dia itu berhenti seketika. Itu dia itu termasuk orang yang tobat. Ayyuk li'a anil maksiat, menyudahi untuk berbuat maksiat. Wasani, dan yang kedua, syarat kedua adalah ayyandama ala fi'liha, menyesali perbuatan maksiat tersebut. Seperti yang kemarin, dulu itu kalau pernah bilang bahwa kita itu harus mempunyai nadam penyesalan. Selama kita masih mempunyai nadam, berarti ada untuk tobat, ada hasrat untuk tobat. Tapi ketika kita kok tidak mempunyai nadam atau penyesalan, yang itu perlu kita perbaiki diri kita kembali. Yang nomor tiga adalah ayyazima ala ya'uda, ayyauda laha abadan. Yang nomor tiga adalah tekad untuk tidak kembali terhadap dosa tersebut abadan selamanya. Jadi ada tiga syarat, menyudahi maksiat tersebut, terus menyesali perbuatan maksiat, dan nomor tiga, bertekad untuk
tidak kembali kepada dosa tersebut. Fa'in fukita ahadus salah sati lam tasih taubatuhu. Ketika salah satu dari tiga tersebut itu tidak bisa dilaksanakan, maka tidak sah taubatnya seseorang tersebut. Wa ingga natil maksiatu tata'allaku bi'adami fasyatuha arba'atun. Ketika maksiat yang berhubungan dengan sesama manusia, maka syaratnya itu ada empat. Hadihi salah satu. Yang ketiga adalah tadi ditambahi satu syarat, yaitu ayyabaro'a min haqqi sahibiha, hendak membebaskan apa yang menjadi haknya anak Adam tersebut. Fa'inka natmalan au nahwahu raddahu ilaihi. Diberi contoh, ketika haknya yang kita ambil itu berupa mal atau harta benda, maka kita harus mengembalikan terhadapnya. Jadi, kalau kita mencuri, berarti kita harus mengembalikan curian tersebut, walaupun itu sudah bertahun-tahun. Wa ingga nahadda qadfi wa nahwahu makanahu minu au talaba afwahu. Ketika maksiat itu diberi contoh hati kotfi, menuduh zina, menuduh seseorang untuk berbuat zina, au nahwa nahwahu atau kesamanya lainnya, maka nahu minhu au talaba afwahu, yaitu memberikan balasan atau meminta ampunan, maaf terhadapnya. Jadi ketika ada seseorang yang menuduh seorang berbuat zina, maka dia tidak mengambilkan barang karena itu berbuat zina. Nah, maka tobatnya itu harus dibalas. Nah, dibalasnya berarti kita harus dituduh sebagai zina atau meminta maaf terhadap orang yang kita tuduh. Wa ingana ghibatan istahallahu minha, dan ketika dosa tersebut itu berupa rasa ini itu ghibah, maka kita harus meminta halal dari orang tersebut. Contohnya, kalau saya merasani Anda, nah saya harus meminta kehalalan dari Anda. Bilang kalau saya pernah ghibah sampean dengan begini-begini. Setelah itu, ketika beliau itu menghalalkan, berarti alhamdulillah kita diterima tobatnya. Wajib dan wajib ayat tuba min jami'id dzunub, dan wajib terhadap seorang yang tobat dari seorang yang bertobat untuk tobat di segala dosa. Fa in taba min ba'diha shahat taubatuhu inda ahlil haq min dzalika dzambin. Dan ketika seseorang yang tobat di sebagian dosa, shahat taubatuhu, maka jadi ada yang mengatakan ketika dia tobat di sebagian dosa, maka tobatnya itu sah menurut indah ahlul haq. Minda nikah dambi wabadiya alaihi al-dambi, dari dosa yang pernah dia lakukan dan dosa-dosa yang tersisa. Maksudnya dosa yang tersisa itu dosa yang belum dia lakukan. Tambangan ini ku, contohnya kalau dia melakukan dosa zina, maka dia bertobat untuk tidak melakukan dosa zina.
Terus dan yang tersisa dosa-dosa tidak zina atau telah tobat, nah itu dia harus untuk tidak melakukan dosa-dosa yang lain. Waqad tadhahara dalailul kitab was sunnah wa ijma' al-umma 'ala wujubi taubat. Dan sudah jelas dalil-dalil dari kitab, dari Al-Qur'an dan sunnah dan ijma' tentang wajibnya tobat. Nah, wajibnya tobat, qala Allah Ta'ala batubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bertobatlah kalian semua kepada Allah jami'an dengan segala dosa. Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hei orang-orang yang mukmin, terhadapmu yang melakukan tobat itu adalah orang yang beruntung. Surat An-Nur 31. Wa qala ta'ala istaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Istighfarlah kalian semua terhadap Tuhan kamu. Tsumma tubu ilaihi, lalu bertobatlah kalian terhadap Tuhanmu. Surat Hud ayat 3. Ditambah lagi wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei orang-orang yang beriman, bertobatlah kalian semua kepada Allah dengan taubat yang nasuha. Surat At-Tahrim ayat 8. Nah niku dalil-dalil tentang taubat wonten ada di Al-Qur'an, berarti ada kewajiban untuk melaksanakan taubat tersebut. Terus saya itu mengutip dari kitab Minhajul Abidin beberapa pasal, yaitu satu, mengapa kita harus bertobat. Mengapa kita harus bertobat? Apa tidak cukup cuma istighfar? Di kitab Minhajul Abidin itu ada dua jawaban. Satu, ketika kita menyembah Allah, menyembah Allah tetapi kita berlumuran dosa. Nah, itu. Satu, mengapa kita harus bertobat? Karena di saat kita menyembah Allah, kita itu berlumuran dosa, maka harus bertobat. Seperti di hadis Arba'in Nawawi, yang mana ketika ada seorang hamba yang berdoa di tengah padang pasir, lamanya berdoa, ternyata doa itu tidak dikabulkan, ternyata si dia itu memakan makanan haram, minuman haram, pakaiannya haram. Kalau sudah haram semua, bagaimana doanya itu dikabulkan? Maka langkah paling tepat ya bertobat. Terus yang kedua itu untuk diterimanya ibadah kita. Tujuan tobat itu juga untuk diterimanya ibadah kita kepada Gusti Allah. Terus pasal yang kedua itu tata cara tobat. Tata cara tobat niku ada empat. Satu, memilih dosa yang ditinggalkan. Gampangane ngeten. Kalau kita itu banyak dosa, ada seorang dengan dosa zina, mencuri, judi. Mungkin kalau langsung tiga-tiganya itu akan berat. Maka dipilihlah salah satu dahulu. Dosa zina. Setelah itu satu hari, dua hari, satu minggu selesai, mampu, maka kembali berhenti dosa yang ini, berhenti dosa yang ini, sehingga berhentilah tiga-tiga dosa tersebut. Terus yang kedua adalah meninggalkan dosa yang telah lalu. Nah, kalau sudah memilih, berarti harus meninggalkan dosa yang telah kita
lakukan. Kita ingat-ingat lagi dosa apa yang telah kita lakukan, maka kita tinggalkan hal-hal tersebut. Niki satu dua niku opsi kagem yang masih muda. Yang masih muda itu bukan 20-30, tetapi ya 40-50 niku masih muda. Itu mana. Terus yang ketiga niku memilih dosa yang ditinggalkan tanpa memperhari dosa-dosa yang baru. Ing mriki ing Minhajul Abidin niku diterangke bahwa ada seorang yang tua, ajus, waranta niku, dia kepingin tobat. Dosa yang telah lalunya adalah zina dan kotorik niku begal. Karena dia ajus, nyuwun sewu, mungkin karena sudah impoten, maka tidak buat zina. Terus karena sudah tua, nak begal mesti mati nih. Akhirnya dia kepikiran untuk tobat. Nah kalau sudah begitu, obat bagaimana yang harus dia lakukan? Akhirnya tobat yang harus dia lakukan adalah tobat meninggalkan segala maksiat-maksiat yang baru atau maksiat fardhiyah. Maksiat fardhiyah niku termasuk ghibah, namimah, rasani, maidu, terus umpat-umpat gesami mawon, berkata yang buruk dan lain sebagainya. Nah itu maksiat sing fardhiyah. Terus yang ketiga niku meninggalkan dosa atau melakukan tobat niku karena Gusti Allah Billahi Ta'ala, seperti hal yang kemarin adalah bab ikhlas. Niku ada empat tata cara tobat. Jadi ampun tobat karena kepingin viral, harus di-share bahwa saya sudah tobat ini. Utawa dikabar-kabarke kalih tangga-tanggane kalau saya sudah tobat. Nah niku jangan, karena mangke terbesit sebuah riya di dalam tobat kita. Terus bagaimana cara mengawali tobat? Nah, mengawali tobat niku ada tiga cara. Yang satu, ya terus kepingin tobat, terus bagaimana itu tobatnya kita itu bisa sangat berguna, atau bahasanya itu sangat yakin bahwa kita tobat dan terus-menerus meninggalkan dosa. Yang pertama, untuk mengawali tobat tersebut, kita harus mengingat bahwa dosa itu adalah perbuatan tercela, perbuatan yang hina. Diiling-iling menawi kita judi niku ngenteke arto, artone niku ora barokah, terus ditambah malih nanti ketambahan minum-minuman, terus ketambahan wadon-wadonan. Nah akhirnya niku menghinakan diri kita yang harusnya itu mulia di sisi Allah. Terus yang kedua adalah mengingat siksa Allah terhadap orang yang mempunyai dosa. Nyilengake bahwa neraka Gusti Allah niku lebih panas, lebih panas, dan kita tidak mampu bahasan ini pun panas api di dunia itu lebih panas api neraka.
dingine neraka niku luwih dingin daripada dingine teng dunia. Nah, kalau kita melihat niku teng kutub selatan atau kutub utara, teng Antartika niku kalau dingin itu harus pakai baju yang tebal, selimut yang tebal, sampai di kupingnya itu harus ditutupi. Kalau tidak, itu kupingnya itu bisa menjadi beku. Kalau sudah beku, dijalil mawon itu hancur. Nah, wes hancur berarti ya jelasin sakitnya banget. Apalagi dingini neraka. Jelas tidak ada yang menghalangi, dalam artian ameh selimutan, ameh jaketan, sak tebel apapun tetap tembus tekan tulang tulang kita. Terus yang ketiga adalah mengingat bahwa kita itu adalah abid, abid yang doif, kaulah hamba yang sangat lemah, kecokot tawon di angkut tawon mawon lorong, dijagar kucing mesti kaget. Napa malih karena api neraka niku. Niku tiga cara untuk mengawali tobat, ngiling-ngiling bahwa dosa niku membuat kita hina, terus siksanya Allah niku pedih, terus bahwa kita hamba yang lemah. Terus dicuplik malih bahwa teng mriku ada tiga dosa. Cara garis besar niku dosa niku wonten dalu. Jadi kan kenapa harus mengingat tiga dosa niki? Kan sampun ketika sampun tobat, nah kita itu harus berhati-hati agar tidak melakukan dosa yang lain. Satu, dosa meninggalkan kewajiban. Dosa meninggalkan kewajiban, kewajiban sholat, kewajiban puasa, kewajiban zakat, kewajiban ya, ampun, terus haji bagi yang ampun. Niku kewajiban, kewajiban yang Gusti Allah itu ampun kita tinggalkan. Terus yang kedua, dosa antara kita dan Allah, yaitu melakukan larangan yang melakukan larangan yang dilarang oleh Gusti Allah. Seperti halnya minum khamr, terus mencuri, zina dan lain sebagainya. Nah, itu juga dosa dari nahyun munkar. Terus yang ketiga adalah dosa antara kita dan sesama. Jadi dosa kewajiban, dosa perkara mungkar, terus dosa kalih sesama. Ibah, namimah, rasani, maidu, nisuhi, itu ampun kita lakukan. Kalau sudah clear dengan dosa yang lalu, jangan membuat dosa-dosa yang baru. Itu cuplikan dari kitab Minhajul Abidin tentang bertobat. Terus hati sini pun wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marrah. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, berkata Abi Hurairah, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli alaihi, bersabda, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi. Demi Allah, sesungguhnya saya Rasulullah itu melakukan istighfar dan tobat terhadap Allah
satu hari aksara min sab'ina marrah, 70 kali. Di dalam satu hari lebih dari 70 kali aksara min sab'ina marrah. Jadi Kanjeng Nabi itu melakukan istighfar, istighfar itu 70 minimal, maksimal ini pun buatan ketahuan dalam satu hari. Niki buatan karena Kanjeng Nabi niku gadah dosa mboten, tetapi jenengane Nabi nggih harus memberikan tarbiyah atau memberikan contoh kepada umatnya. Tahrizu tahridu li ummati ala taubah, memotivasi umatnya untuk melakukan taubat dan istighfar. Makanya Kanjeng Nabi bersabda begitu. Wa an al-Ghurri bin Yasar al-Muzani radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas tubu ilallahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marrah. Dari Awr bin Yasar al-Muzani radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli alaihi, ya ayyuhan nas, hei manusia, bertobatlah kalian kepada Allah, wastaghfiruhu, dan istighfarlah kalian terhadap Allah. Fa inni atubu, maka sesungguhnya saya Rasulullah itu tobat terhadap Allah. Fil yaumi, di dalam satu hari, mi'ata marrah, dengan 100 istighfar, 100 kali istighfar. Jadi ada riwayat yang 70 lebih, terus ada yang riwayat 100 lebih. Itu minimal kita harus melakukan seperti apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Allahumma shalli alaihi, 70 kali atau 100 kali. Tapi perlu diingat, niku Rasulullah niku melakukan 70 kali. Beliau tidak punya dosa. Sedangkan kita banyak dosa. Berapa kali kita harus beristighfar? Coba iling-iling hari ini melakukan dosa apa? Kanjeng Nabi mboten-mboten dosa. Alangkah baiknya lebih dari 70 atau 100 kali, karena mengingat kita sering melakukan dosa. Wa an Abi Hamzah Anas ibn Malik al-Ansari khatimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli radhiyallahu anhu, dari sahabat Anas ibn Malik al-Ansari, beliau adalah khatimnya Rasulullah. Beliau mulai khatim kali Rasulullah itu di Madinah. Wa ana ibni 20 sinin, beliau memulai khatim itu umur 10 tahun. Dan menjumpai wafatnya Nabi ketika dia berumur 20 tahun. Jadi ampun, bahasan ini jangan malu-malu ketika kita punya anak terus kita niatkan khotim kepada habib atau kiai. Karena sahabat Anas niku juga melakukan seperti itu, khotim kali Kanjeng Nabi. Karena dia khotim, akhirnya sahabat Anas itu bisa meriwayatkan al-lifan hadisin wa mi'ah hadisin sikta rasanya hadisin 1286
Tetapi ada juga yang mengatakan dari Tumi'ah wa Samaniyah wa Sittin, 168. Dalam artian kalau dia niku khotimnya Kanjeng Nabi, berarti beliau niku mengetahui tindak tanduke Kanjeng Nabi. Begitu juga ketika kita Gadah Putra terus mengkhotimkan kepada Habib atau Kiai, khotimnya anak kita niku berarti tahu tindak tanduke niku Habib atau Kiai sing apik-apik niku bagus pripun. Niku sisi positifnya ketika dados khotim. Yang nomor satu berkah, nomor dua sakit dirun lampahi Habib atau Kiai yang dia tunjuki tersebut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu afarrahu. Afarrahu. Allahu. Allahu afrahu bi taubati abdihi. Min ahadakum sakata ala ba'irihi qad adalluhu fi ardi fama. Allah itu lebih senang terhadap tobatnya seorang hamba daripada min ahadakum sakata ala ba'iri, daripada salah seorang dari kalian itu jatuh dari atas untanya. Wa qad adallahu fi ardi falatin, dan tersesat di tanah yang di tanah padang pasir. Niku muttafaqun alaih. Itu dari yang jelas, makin dijelasin ting. Wa fi riwayatin Muslim, Allahu asyaddu farhan bi taubati 'abdihi hina yatubu ilaihi min ahadakum. Allah itu lebih banget bahagianya, senangnya dengan tobatnya hambanya. Hina yatubu ilaihi, ketika tobatnya hamba, ketika hambanya bertobat kepada Allah. Min ahadakum, daripada salah satu dari kalian, kana ala rahilatihi, yang mana dia dan untanya bi ardi falatin, di tanah padang pasir. Fang falata, maka terlepaslah unta tersebut. Jadi mohon enten keterangan bahwa dia jatuh dari untanya. Nah, ini lebih dijelaskan, dia di tengah padang pasir terus dia jatuh di untanya dan lepaslah unta tersebut, hilang. Fang falata minhu, wa alaiha ta'amuhu wa syarabuhu, dan di untanya tersebut yang lepas itu ada makanan dan minumannya orang tersebut. Jadi gawanannya itu dibawa unta mayu, berarti tinggal dia seorang di padang pasir. Pak Aisyah, maka berputus asalah dia. Pak Ata syajarotan fattaja'a fi dhilliha, maka dia nyamperin pohon. Fattaja'a fi dhilliha, dan tidur di bawah bayangannya, di bawah tiupannya pohon tersebut. Waqad aisa min rahilatahu, dan ternyata datanglah unta tersebut di sampingnya. Jadi untanya pertama hilang, dia ngiyuk di dalam pohon, ngiyuk di bawah pohon. Nah pas ngiyuk itu ternyata untanya kembali. Fabainama huwa kadzalika id huwa biha qa'imatan indahu, dan ketika dia bapak nama dan dia antaranya
inna huwa kadzalika in huwa bina qa'imatan inda rumah. Dan ketika dia berdiri, untanya sudah ada di sampingnya. Fa'akhadha bi khitamiha, maka dia mengambil tali unta tersebut. Sumakola min syiddatil farah, dan berucap karena sangat bahagia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Niku saking senenge untane niku ketemu, akhire doane niku salah ucap, Allahumma anta abdi, ya Allah anta abdi, kamu adalah hamba, wa ana rabbuka, dan saya adalah pangeran, saya adalah Tuhanmu. Nah niku dungane mergo saking senenge hingga salah ucap. Atau amin syiddatil farahi, ya salah berucap karena banget senangnya. Niku obatnya hamba, obatnya seorang hamba niku lebih disukai Allah daripada cerita tadi yang mana orang niku kehilangan unta. Begitu juga gambarannya niku, kita punya putra, terus napa putri delalah kok putrane dhewe niku melakukan perbuatan dosa setiap harinya. Nah niku dhewe niku sedih banget, hingga suatu saat sudah bertahun-tahun melakukan dosa, terus rasani tiang wah. Terus akhirnya si putra tersebut itu tobat. Nah itu bagaimana bahagianya seorang orang tua ketika melihat anaknya itu tobat. Ini kan sangat-sangat sok banget. Amin. Nah itu tapi lebih seneng Allah terhadap hambanya ketika bertobat. Gambaran yang gampang itu seperti itu. Kalau tadi kan agak susah berbayang-bayang pada masa dahulu. Wa Nabi Musa Abdillah ibn Qais al-Ashari radhiyallahu anhu, dari Abi Musa Abdillah ibn Qais al-Ashari, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sholli alaihi, dari Kanjeng Nabi bersabda, innallaha ta'ala yabsutu yadahu billail, sesungguhnya Allah itu mengulurkan tangannya billaili, di waktu malam, liyatuba musikun nahar, supaya melakukan sesungguhnya Allah itu mengulurkan tangannya di waktu malam, liyatuba musikun nahar, untuk seseorang yang berbuat dosa kemudian tobat di waktu siang. Wayabsutu yadahu bin nahar, dan Allah itu mengulurkan tangannya di waktu siang, liyatuba musikun nahar, untuk seseorang yang berbuat dosa di waktu malam. Itu artinya niku Allah mengulurkan tangannya di waktu malam bagi yang bertobat di waktu siang. Begitu juga Allah itu mengulurkan tangannya di waktu siang bagi orang yang bertobat di waktu malam. Artinya niku tobaté Allah niku, pintu tobaté Allah niku terbuka 24 jam. Maksudnya adalah 24 jam. Terus yang perlu digarisbawahi, karena kita niku apa jenenge tauhidnya niku Asy'ari, Ahlus Sunnah niku tidak memakai istilah hakikat. Nah, yaksutu yadahu di sini
karena Allah itu mukhalafatul lil hawadis, berbeda dengan makhluk. Maka jangan kita artikan atau kita bayangkan bahwa Allah itu ini tangan, tetapi yang kita artikan itu bahwa Allah itu mengulurkan rahmatnya di waktu malam. Rahmatnya Gusti Allah itu terbuka 24 jam. Kenapa kok di atas niku yadahu alayl, biar mempermudah kita bahwa ketika mencari sesuatu yang mencari itu biasanya kita itu mengulurkan tangan untuk mencari, memberikan. Ketika seseorang itu memberikan, itu mengulurkan tangan, dan gampang nanti kita untuk bahwa Allah itu memberikan rahmat kepada seorang yang berdosa. Hatta tatlu'u syamsu min maghribiha, sehingga terbitlah matahari di arah barat. Rawahu Muslim. Niki kalau tadi niku hadis 24 jam, yang niki itu adalah batas akhir dari tobat. Nah, insya Allah menawi wonten waktu pertemuan besok akan diterangkan atau tabligh sanksi min mahdi kita. Wallahu'alam bishawab. Yang dari saya, wa'alaikumsalam. Menawi enten ada kesalahan di dalam ucapan, saya minta maaf. Dan semoga ilmu kita itu bertambah hingga mendapatkan hidayah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terus saja kita dengarkan hal-hal tentang pentingnya taubat, ya. Tidak ada di dunia ini orang yang suci. Setiap kita ini penuh dengan lumuran dosa. Kalau ada melihat orang lain dengan pandangan negatif, tandanya dialah yang negatif, ya. Jadi setiap orang itu pernah atau bahkan masih melakukan yang namanya kesalahan. Dan tadi sudah dikatakan banyak hadis yang menjelaskan, termasuk hadis yang terakhir, Allah itu membuka pintu taubatnya 24 jam. Ya, hatta tatlu'u syamsu tadi, ya, ini sedikit saya buka, sampai kiamat. Batasannya kapan? Kiamat. Nah, kiamat sudah stop, tidak ada taubat. Atau sampai kematian. Panjenengan mati dalam keadaan gak iman, ya sudah. Sehir, ya, tidak ada kesempatan untuknya bisa berubah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan oleh Imam Haddad dijelaskan dosa ini ibarat racun. Yang mana racun itu kalau menyerang tubuh seseorang bisa mengakibatkan lumpuh. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pernah suatu saat diberi hadiah oleh seseorang satu kambing utuh, ya, kambing yang sudah dimasak utuh, yang ternyata di dalam kambing tersebut itu telah diberi racun yang paling ganas. Orang makan satu menit pasti mati, makan satu menit pasti mati. Dan ketika orang itu menyuguhkan, ya, Nabi makan, dan orang itu bilang ini ada racunnya. Langsung sahabat kaget semua. Kata Nabi, saya sudah tahu. Nabi sudah. Dari mana engkau tahu? Kambingnya ngomong sama saya. Wahai Rasul, ini di dalam tubuh saya yang sudah dimasak ada racun. Dan Nabi setelah memakainya tidak terus Nabi meninggal dunia. Ini mukjizat, ya, mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Racun ini saja kalau kita makan,
Ya, banyak orang itu kadang keracunan makanan sampai diinfus kelihatan tak di rumah sakit. Itu padahal keracunan yang sepele, bukan memang dibuat sebuah racun untuk membunuh seseorang. Itu akan melukai tubuh kita. Tetapi ketika kita mati, maka racunnya hilang. Ketika mati, racunnya hilang. Akan tetapi dosa, yang mana ketika menyerang tubuh kita, khususnya menyerang hati kita, ya, kita ini punya penyakit riya, dengki, sombong, semuanya itu sebabnya dari dosa. Karena kita berbuat dosa, akhirnya tubuh hati kita terjangkit. Ketika hati terjangkit, maka sistem dalam tubuh ini rusak. Nah, ibarat itu kalau kita punya laptop error, itu scrollnya nggak bisa, suaranya nggak bisa, dipencet-pencet nggak bisa. Kenapa? Sistemnya rusak. Ya, inti daripada komputernya itu rusak apa? Inputnya, namanya apa itu? Hah? Prosesornya. Prosesornya rusak. Sama manusia kalau hatinya sudah rusak. Hatinya sudah rusak, maka tidak akan bisa menggerakkan tubuhnya. Gerakan untuk ibadah itu susah. Karena apa? Intinya rusak. Telah terkena penyakit ini tadi. Penyakit riya dan sebagainya. Maka kalau ini kata Imam Hadad tidak diobati, tahuilah racun yang dia ini berupa dosa tidak akan hilang dengan sebab kematian. Maka dikatakan dosa itu lebih parah daripada racun. Karena racun ketika tubuh kita mati, racunnya pun mati. Tapi dosa ketika kita mati akan terus diungkit ila yaumil qiyamah oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai dihisab, sampai masuk neraka. Baru nanti digosok dulu ya, dibakar, dipanggang, baru selesai. Maka dikatakan racunnya hati itu lebih berbahaya daripada racunnya manusia. Maka kita harus hati-hati. Ya. Kita adalah makhluk yang penuh kesalahan, banyak dosa, banyak lupa. Maka kita punya kewajiban untuknya terus bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pintu tobat Allah terbuka 24 jam, tinggal kita mau doa enggak? Setelah sholat mau mengangkat tangan enggak? Lima waktu ini mau mengangkat tangan enggak? Minta ampunan enggak sama Allah? Ada istighfar enggak sama Allah? Jangan kalau susah aja kita ingat sama Allah. Tapi kapanpun kita harus jangan lupa doa, minta sama Allah Subhanahu wa taala. Karena terkadang Allah itu ngasih cobaan gara-gara kita lupa. Kita lupa doa sama Allah, dikasih cobaan. Dikasih cobaan yang neko-neko itu karena kita lupa sama Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus sadari kita ini punya dosa, kita banyak dosa, kita butuh ampunan Allah. Karena dengan ampunan Allah itu tadi kita hati kita bisa tenang, hati kita bisa nyaman. Ya, hati kita bisa enak. Mungkin di luar sana banyak orang yang mereka itu mencari ketenangan, bingung. Mungkin kekayaan finansial mereka cukup, tapi mereka enggak nemuin yang namanya tenang. Enggak nemuin yang namanya relax, enggak nemuin yang namanya istirahat, enggak nemuin yang namanya kebahagiaan. Dengan kekayaannya tetap kumrungsung, sumpek, masalah, enggak ada keharmonisan dalam rumah tangganya. Sedangkan di luar sana juga ada orang yang dia itu tidak punya apa-apa tapi bahagia. Maka kita ini alhamdulillah, walaupun kita itu tidak memiliki kekayaan seperti yang dimiliki oleh orang-orang di luar sana, tidak punya rumah sebesar rumah-rumah mereka, tidak punya mobil semahal mobil-mobil mereka, tidak punya istri mungkin secantik istri-istri mereka, tapi kita punya kehidupan yang berkah. Kita punya kehidupan yang penuh dengan rahmat. Ya, kehidupan yang kita isi dengan ibadah, ya, dengan kesadaran mau merendahkan diri di hadapan Allah, menyadari kita punya dosa. Maka kalau kita bisa menyadari itu, maka insya Allah langkah kita berkah. Rezeki kita dikasih berkah, bisnis kita dikasih jalan keluar, istri bisa diatur, anaknya soleh, soleh itu diawali dari diri kita sendiri. Ya, kita kalau mau merubah orang itu bukan orang lain yang kita rubah, kita merubah diri kita, baru kita merubah keluarga kita. Sudah merubah keluarga kita, baru kita merubah orang di sekitar kita. Sudah merubah, baru kita merubah semua orang. Ya, nggak mungkin ya orang itu bisa merubah. Nabi tidak akan mungkin bisa dakwah dengan umat, dengan keluarganya, kecuali Nabi sudah merubah diri Nabi. Ya,
Nabi dilahirkan menjadi makhluk yang paling luar biasa, maka dampaknya keluarga Nabi luar biasa. Keluarganya Nabi luar biasa, sahabatnya Nabi jadi luar biasa. Sahabatnya Nabi jadi luar biasa, setiap orang yang ketemu sahabatnya Nabi luar biasa. Seperti itu. Tidak ada orang itu bisa merubah orang lain kecuali dirinya sudah berubah. Maka semoga kita semua hadir di majelis seperti ini bisa merubah kebiasaan kita yang buruk bisa jadi baik, yang baik jadi tambah baik. Semoga kumpulnya kita pada malam hari ini menambahkan ridha dan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Insyaallah minggu depan pembacaan durbah full insyaallah. Awal Senin malam Selasa minggu pertama kita baca durbah dari awal sampai akhir, ditutup dengan mungkin sedikit kalam daripada ulama, kemudian kita tutup. Mungkin itu saja, kurang lebihnya mohon maaf. Apabila ada kekurangan baik tempat ataupun sikap ataupun suguhan, saya Al-Fakir meminta maaf sebesar-besarnya. Hadza minni wal fiikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.